L'ho ammazzato? Qua ha uno! Non si è accorto? Non si gira? Aveva zonato Non si era accorto! Notte Notte però Ma lì non si! Sono desiderato il proprio channel L'ha presa eh! Si! La tira! In fondo vai! Non si! La magari s***** Ma lì non si, no ci è mai Ma lì! Fa chì! Ma lì kàt, ma lì kìch! Ma lì va, ma lì le puš! Ma lì va, vasti! Ma lì puš! Pronto, tre ci! Un'altra tispa un... Nice plèche. Nice plèche. E' visto che ti devo dire nice plèche? Nice plèche.